Samuel khatna bung 8. Mipiten kumpipa a ngen uh. Huan hichi ahong hi a, Samuel a upa ta a, Israel mite tungah vaihawm mi in a tapate a bawl hi. A ta masapen min Joel ahi a, a zom min Abijah ahi. Amaute Beersheba a vaihawmte ahi uh. Himahleh a tapaten ama omdan a la kei ua, sum leh pai a delh ua, golhna a la ua, dik a vaihawmna a kaikawi uhi. Huchiin Israel mite upate tengteng a kikhawm ua, Rama ah Samuel kiangah a hoh uhi. A kiangah, Ngaiin, na upa mahmah ta a, na tapaten lah na omdan a la kei hial uh. Namdang tengteng bang a ka tung ua vaihawm ding kumpipa hon bawlsakin, a chi uhi. Himahleh a kiangah, Ka tung ua vaihawm ding kumpipa hon pia in, a chi un. Samuel a kipaksak kei hi. Huchiin Toupa kiangah Samuel a thum hi. Toupan Samuel kiangah, Miten na kianga a gen tengteng uh ngaikhia in, nang hon deihlou ahi kei ua, a tung ua kumpipa dia kei hon deihlou ahi zaw uhi. Aigupta gam apan ka pi khiak ni a pan tutan a a thil hihdan tengteng uh hon leh ngatsan a, pathian dangte na hon sepsan zel uh mah bangin nang tungah a hih uhi. Huaiziakin a thu uh ngaikhia in, himahleh chih taktakin vau hilh inla, a tung ua vaihawm mi kumpipa tatdan ding kawkmuh in, a chi hi. Samuel in Toupa thu tengteng kumpipa ngen mipite a hilh vek hi. Na tung ua vaihawm mi ding kumpipa tatdan hichibang ding ahi. Na tapate uh a la dia, amah a ding sakol kangtalai a ding leh a sakol tungtuang mite dingin a sep ding, a khente a sakol kangtalai ma a tai ding uh, a sepaihte 1000te heutu ding leh 50te heutu ding a sep dia, khenkhatte a leilet ding, a buh la ding, a galvan bawl ding, a kangtalai van bawl dingin a zang ding hi. Na tanute uh gimlim bawl ding, an huan ding leh tanghou bawl dingin a zang ding hi. Na lou, na grep huan, na olive huan a a hoih tata a hon sut dia, a sikhate a pe ding hi. Na haichi leh na grep huan, na sawma khat a hon laksak dia, a sikhate leh heutute a pe ding hi. Na sikhapate, na sikhanute, na tangval hoihhoihte leh na bawngte a hon sut dia, a na sem dingin a zang ding. Na belam hon laka sawma khat a hon laksak dia, nou a sikhate na hi ding uh. Huai hun chiangin na tel ding uh kumpipa ziakin na kapkhe ding uh. Himahleh huai hun chiangin Toupan a hon ngaikhe kei ding, a chi hi. Himahleh mipiten Samuel thu a zui nuam kei uh. Ahi kei, kumpipa i nei ngeingei ding uh ahi. Huchiin namdang tengteng bangin i hong hi dia, i kumpipan vai hon hawmsak dia, i namte piin galte hon doupih ding, a chi uhi. Samuel in mipite thugen tengteng a za, Toupa bil ah a gen sawn hi. Toupan Samuel kiangah, A thu uh la inla, kumpi bawlsakin, a chi hi. Samuel in Israel mite kiangah, Mi chih noumau khua chiat ah paita un, a chi hi.